สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับป้านางหำลานะในช่องกวยไทยอินมาเลเซีย Assalamualaikum, jumpa dengan Kak Wah lagi. Assalamualaikum, jumpa dengan Kak Wah lagi dalam Kuih Thai in Malaysia. อันนี้ป้าน้องจะปลามาพออย่างหันก็อย่างนี้ หันก็ใส่กุ๊บนั่งตากแดด นั่งตากแดดมีกุ๊บโอ้ก็หาในนี่นี่นี่วันนี้จะปลามาอวด มาอวดพอนี่บนหัวก็มี ในนี่ก็มี มาอวดกุ๊บได้กุ๊บบ้านเฮามาแล้ว สั่งมาถึงแต่ว่า ไปเอามาได้สองอัน บนหัวอันหนึ่งนี่อันหนึ่งกุ๊บตอง คนห้องว่ากุ๊บอันอย่างกุ๊บตองล้านตองตึงตอง กุ๊บตองอันอย่างก็คนห้อง กุ๊บตองตึงตองล้านยังมาหัวโอ้ยมีผีเข้ามาตัวหนึ่ง มีผีเข้ามาตัวหนึ่ง หมดแล้วบหันนึกพอละ apa kabar? Kabar baik. Baik ya. Pi mana? Ha? Pi mana ya tak Baik mai? kita oh, macam pisang. Oh, mai tengok pisang. Ha. Ni saja nak mai tengok sama ke? Ha? Nak masuk tengok sama ke? Tengok tengok. Ha, dia tengok dia buat apa. Nak mai tunjuk kata kemarin dapat dah ni ni. Topi topi duk tengah panas tengok pakai topi. Kau tengok. Nah, buat dengan ni daun ibui. Bahasa Dengan dua ibu cantik ni, cantik. Ah, bahasa kita panggil daun ibui. Cantik. Oh ni daun ibu. Ah, ha ni buluh, ha ni daun Berapa ibui ni lah. tu? Ah, ha ni kalau duit siam berapa tu tak ingat dah. Tak ingat dah ada bin dalam rumah. Elok ah. Ah, elok mai kemarin. Ha, comel dah. Comel. Dia boleh masuk ni, boleh tarik masuk ni. Dia kembang tu. Tu ha, dia kembang boleh tarik. Oh, dia kembang. Ah, dia kembang. Boleh lah ni, elok ni. Ha ni bekai pulut. Ha orang order punya ni, bekai pulut. Boleh kita masuk pulut dalam ni. Hak ni kan. Buah pulut, batu kukuih saja. Ni memang sedap. Ha. Buat dengan buluh. Buat dengan buluh. Ni kibia. Ha ni 10 100 baht siam. Ha, 100 baht siam duit Malaysia. Ha, duit Malaysia lebih kurang 14 15 tu aku kita tengok kan. Ha ni tahu dah apa? Tahu dah apa? Ha ni belakang tau. Ha tu bukan depan. Ha depan tu sini sat tam kon. Dia. Ha ni. Talam. Talam untuk makan nasi. Kami di kampung di Siam kan, orang kuna talam ni lah. Talam ni lah. Talam ni lah bolok lok dalam ni. Ha? Pinggan tak tak? Dah, ha ni kecilnya. Oh. Ha besar ada dalam tu. Oh. Ha ni ha kecil kita main tunjuk lah. Kita kalau ha besar tu kita bolok lok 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 atas ni kan. Lepas tu nasi kita botang ni lah. Lepas tu kita boleh kalau makan. Kalau bungkus dia tak ni kena lapik ke? Ikut suka kita lah. Suka lah. Kita yaka-yaka lah kan. Kita lapik ketai ke, plastik ke boleh ikut suka kita lah. Ha ni buat dengan ni ni. Ni buluh ni. Bukan. Orang buat dengan hoi, dengan apa ha? Dengan batang bemban. Bukan. Bukan. Rotan. Oh, rotan. Ha. Orang buat dengan rotan ni. Cantik punya ni. Boleh mai pada Siam order mai nah. Ha ni kampung kami memang makan macam ni lah. Boleh dalam ni, lepas tu bila kita nak makan angkat pi sekali semua. Laku tu lah nampak cantik ni, berapa harga? Ha ni ha sederhana. Harga dia kalau dia Siam 470 baht. Dia Siam 470 baht. Kalau duit Malaysia ni 70 ha. Tak tahu lah, tengok duit kita naik ke turun lah ke mana. Lebih kurang tu lah. 70. Ha. Dia kurang tu lah. Lebih kurang tu lah. Cantik punya. Cantik dah, cantik. Buat dengan rotan, buat dengan rotan. Cantik. Ha ni saja nak main tunjuk lah kata kami dapat. Orang tak dapat tapi kami dapat. Jangan order noh, abang tak awak masuk dah. Ha. Kena cukai kemarin 50. Ada banyak lagi lah, bukan dekat ni kan, banyak jenis lagi lah. Kena cukai 50. Abang kata besar sangat, banyak kan. Kalau satu dua boleh lah kan. Ha ni untuk topi. Ha ni berapa ni, kak? Ha ni 1 baht. 1 baht. Kalau ha ni ha orang order punya kita bawa Orang mai order lah. Dah ni? Orang order dah, ha orang dah. Orang order dah. Ha ni Orang order dah, ha ni tak bawa pi hantar lagi dah. Ni saja nak tunjuk ni lagu mana. Ni ada tali nah, ada tali. Di kampung kami makan pulut, masak pulut dalam ni, napi buat benang, pi atas bukit, pi ke mana cerok tu, bawa lagu ni lah. Bawah ni ada pulut, atas ni ada lok-lok yang ikan bakar ke, ayam bakar ke, goreng ke, ikut suka ke hak kering-keringan bolam ni. Kalai lah. Kalai pi lagu ni. อันนี้ปลามาฮื้อพอเนาะคนมาเลยฮื้อเปิ่นเปิ่นบ่เคยหันเนาะอันนี้บอกว่าอันนี้เอฟเข้าแล้วก็อันนี้หมวกตองร้านตองตึงอะหยังก็บ่ฮู้แล้วก็อันนี้ถาดอะหยังบ่ใช่ถาดเนาะขันโตก ภาษาไทยเขาห้องว่าขันโตกอันนี้เอามาฮื้อเขาพอเขาบ่เคยหันมาเลยแบบนี้เขาบ่เคยหันปากันพอนี่ปะทะอันนี้ลูกเบากับลูกไปอันฉลองเรียบร้อยละมาแต่เจ้านี่มาเอากล้วย เอามาตำแล้วก็เอาอันนี้มาตำแล้วก็ใส่เข้าวางวางวางกินเรียบร้อยละ เอาเนี่ยมันจะได้กิน ไอ้ลูกเบามันกินเหียก่อนละเออ ขอบคุณจันนะขอบคุณจันหลายนะเจ้า มากดไลค์กดแชร์เก่าอันป้าน้องนะเจ้าป้าน้องจำฮือมาพออันเนี่ยของดี ยังมีจำแหมสามหลังนะตำกล้วยแล้วยี่ตีก็ออเดอร์ไม่ประดาสนออยู่ก็ Saya nak tunjuk lah ni Malaysia mana ada ni tunjuk dekat-dekat ni. Ha ni duk tengah panai tu yang pakai topi. ปามาฮอโว้ใส่คุกงามใส่คุกงามขอบคุณจันนะขอบคุณจะหลายนะเจ้ากดไลค์กดแชร์นะเจ้า ขอบคุณเจ้า Terima kasih.